Atæ da kari ya, ya yang pha? Om em hi wa yang ka khon bei khian wan skur ko. Chooh yoo der the. Chait bei nong. Biang hi, wan khih mi. Ha, wan khih o. Tæ Ria nga dang sa katæ. Boi u lai chwa, wei dang boon kaam ha yung. Ha o ta. Wa suk sang ki jinglong chaining, wei kreh chitom, katwa em bha u tæ, da suka mynried ki. O, da wan mi khon. O, da poi bei. Bei, ma yoh de wa ong, mem de kwah u yoo i khmat. Wat duk phi kreh chitom kamni. Ile ong mi kamtæ khon. Kam yung i kam sem nga nang u tip ki. Ho bei. Kat dini rynyin riot yoh. Neibynta yong phi. Doh yap phi u khih bylla, doh yap phi u khih nosngi. Tang u yoh phi pyndap pynbiang ya uni u khon yong phi. Ile ong mi kamtæ khon. Hawa man ka sngi lai khih mi. Teste bei. Kat chu pyrkhat lem sñiaw chem lad chem ti. Sa kut bait kamni. Hei bylla bait man ka sngi. Tip. Daw poi me tæ por. Ye u pynkylla ya ka yung ka sem yong i. Toh hawa ong mi khon. Kat ha me ym kwah de o man i kam nga. Hei khih mylla bait chirta. Pait cha nga khon. Kat nga i rynta. I wit i den kti den kjat wym yoh o pynyoo ya mei. Kam nga sa tæ wa ong ki, heh klong heh pathaw sa pyrthai ni. Ngam em yam re ma bei. Itæ ym yoh phi pynyoo ya nga tæ den kti den kjat yong phi. Wei ym em yam re ma leh bei. Wa kha phi nga ha kani ka yung ka sem kawa duk wa duk. Wei nga leh em kwah u heh klong heh pathaw eh, kamwa ong phi. To khon, yoo luti yo leh. Chisien ka sngi dang u yoh mi ki wa angnud mi waroh. Pyn psi i cha yung la di chai. Pi bei.